täna Jumal räägib ja Jumal kõneleb ja au ja kiitus tema nimele. Ma olen natuke segadus sellepärast, et üks on see, mida ma igatsesin rääkida. Aga kuna ma eile sain väga huvitava sõnumi mobiilis, siis ma olen kogu aeg nagu selle sõnumi keerises ja jõudsin täna nii palju, et kodunt läbi minna ja mis ma mobiilist ei taha lugeda. On väike kiri. Trükkisin selle ära. Aga eelnevalt, et üldse sellele pihta saada, võib-olla mõned kirjakohad. Ma mäletasin, et siin oli see suur piibel. Ma mõtlesin, äkki ei ole. Siis ma võtsin lihtsalt selle teise piibli kodunt kaasa. Ma tavaliselt sellega ei käi ringi. Mul on suurem veel kodus, aga see sellest. Ja ma loen teile Jesaajast 61 ja 3 salmi. Selle pealkiri on head sõnumid Sioni lunastamisest. Issand Jehova vaim on minu peal, sest Jehova on mind võidnud. Ta on mind läkitanud viima rõõmusõnumit alandlikele, parandama neid, kel murtud süda, kuulutama vabastust vangidele ja avama pimedate silmi. Kuulutama Jehova meelepärast aastat ja meie Jumala kättemaksu päeva, trööstima kõiki leinejaid, tasuma Sioni leineile, andes neile laubaehte raha asemel, tuha asemel, rõõmuli leina asemel, ülistusruu kustuva vaimu asemel, et neid nimetatakse õigluse tammedeks, Jehova istandusteks, mis ka ta ennast ehib. Mis on see kokkuvõte? Kokkuvõte on see, et Jumalal on rõõmu sõnum. Ta kinnitab prohveti läbi. Kes Jumalat ei tunne või kes Jumalat tunneb, aga see evangeelium on see, et Jeesus Kristus päästab igal ajal. Ole siis 10 aastat kristlane, sa võid olla masenduses, mis käsi läheb nässu. Ikka käsi taeva poole ja kiida Jumalat. Kohe tuleb rahu, kohe toimub midagi, sest usk sinu sees. Ja nüüd 62. ka 3 esimest salmi ja 162 siis. Siini pärast ma ei vaiki ega jää rahule Jeruusalemma pärast, enne kui tema õigus hakkab paistma ja tema pääste põleb otsa kui tõrvik. Siis saavad rahvad näha su õigust ja kõik kuningad su au. Ja sulle antakse uus nimi, mille määrab Jehova suu. Siis oled sa toredaks krooniks Jehova käes ja kuninglikuks peakatteks oma Jumala pihus. Aamen. Ma ei saa jääda rahule ja Jeruusalemma pärast. Enne kui tema õigus hakkab paistma. See natukene on ka seotud teie oma koguduse nimetusega. Et kui ma võtan lahti laul 102, siis ta ütleb täpselt samamoodi. Et ma jään rahule, kui Jehova on kuulnud ja siia on üles ehitatud. See on tegelikult ju vaimses tähenduses. Üles ehitamine tähendab seda, mina ja sinu vaim saab üles ehitatud
et Siian saab taastatud. Ja nüüd ma lähen hoopis teise kohta. Joeli raamatus on prohveteering. Need on kõik nagu ette sellele, mida ma siit loen. Et mõista, kui suur on Jumala plaan ja kui kindlalt ta oma plaani täidab. See on siis Joeli 3. ja 3. pealkirja on Jumala vaimu väljavalamine. Ja pärast seda sünnib, et ma valan oma vaimu kõige liha peale. Siis teie pojad ja tütred hakkavad ennustama ja teie vanemad uinuvad unenägusid nähed. Teie noored mehed näevad nägemusi ja neil päevil ma valan oma vaimu ka sulastaja ja ümmardajatele. Ja ma annan tunnustähti taevas ja maa peal, verd ja tuld ja suitsusambaid. Päike muutub pimedaks ja kuu vereks, enne kui tuleb Jehova väe. Suur ja kardetav ja sünnib, et igaüks, kes appi hüüab Jehova nime pääseb. Sest Siioni mäel ja Jerusalemmas on pääs, nõnda nagu Jehova on ütelnud ja päästetute hulgas on need, keda Jehova kutsub. Aamen. See on kõik, mida Jumal teeb ja kummaline on see, et me oleme selles lõpuajas ja need asjad sünnivad meie oma silme all ja me kogeme seda. Mul oli veel Jakobus, aga ma ei loe seda, see nagu on liiga palju juba. See prohveteering on antud Eestimaale 93. aastal. Ei ole meeles, tähendab, üks leidis üles, ta on inglise keeles tõlgitud ja nüüd nad nuputavad, et kes see oli. Aga sellel on nii mitu kihti. See on nagu meie vaimu virgutuseks, nägemaks, kuidas Jumal oma ilmutust jagab. Et see nägemus on pildis ja pilt on konkreetne. Ta räägib nagu tuleviku kohta. See ei näe välja nagu need võimsad ja vägevad lained, mille nad varem koguduse üle valasid. Ei. See, mida nüüd tegema hakkan, ei ole sellisel kujul eksisteerinud üheski riigis kogu ajaloo jooksul. Ometi saab see olema täpselt see, mis toimus neil päevil, kui ma pühavaimu läbi oma apostlite kaudu rajasin oma koguduse. Ma ehitan koguduse selliseks, nagu ta peab olema. See saab olema täielik kogudus minu üleloomulikkusest väest. Selle külastuse eesmärk ei ole imede ja tunnustähtede väljavalamine tuhandete ja rahvahulkadele üle kogu lärmakad kogunemised, nagu need toimusid varem, kui ma tuletasin kogudusele meelde pühavaimu tööd. Ilma kelleta ei saa eksisteerida ja kelle ta olite unustanud. Eesmärk ei ole tuhandete inimeste korraga võitmine. Ei, eesmärk on võita üksikuid võitme inimesi, kes mõjutavad miljoneid ja kogu maailma. Ärge laske ennast eksitada, oodates imesid ja tunnustähti, sest neid oodates võite te minust mööda panna. See raputab paljude usklike mõttemaailma, kes ootavad imede ja tunnustähtede väljavalamist. Lõpuks saavad nad sügavalt pettuma ja ütlevad, ärkamist ei ole. Aga mina ütlen, et imed ja tunnustähed järgnevad teile, tulevad teie järel see, mida teie ootate ärkamisena koos imede ja tunnustähtedega. Küsimus on selles usus. Kui sa hakkad usus liikuma, siis need imed ja tunnustähed järgivad. Ei pea sellepärast tuhandeid kokku korjama, et nüüd vaadake, surnud ärkas üles, käsi sai pikemaks, keegi sai nägijaks,
Tähendab, need imed totaalselt sünnivad sellega, kui sinu südames ja minu südames on tuli juba põlemas. Ma teen, nagu olen tõotanud, kuid viisil, mida mitte keegi ei ole kunagi oodanud ega kogenud. Mitte kellelgi maailmas ei ole sellist kogemust peale selle koguduse kogemuse, mida kirjeldatakse apostlite tegudes ja millest enamik kogudusi on mööda vaadanud. Ma raputan nüüd kogu maailma koguduste senist kogemust, sest ma teen täiesti uut asja uute inimestega. See ei hõlma ainult vaimulikku ärkamist, vaid ka poliitilise majandussfääri täielikku ümberkorraldamist, mille sarnast pole kunagi varem enne olnud. Kontrast 2 kuningriigi vahel saab olema nii ilmne nagu päev ja öö vahel. Nende erinevus ei ole nähtav ainult vaimulikus maailmas, vaid väga selgelt ka füüsilises maailmas, sest mõlemad kuningriigid ilmutavad erinevate suhtesüsteemi, 2 eluviisi, 2 mõtteviisi ja 2 tegutsemisviisi. Täiesti erinevad. Esiteks on Jumala riik, mis tungib esimest korda majanduse ja poliitika valdkonda, rapetades teemanlikke süsteeme, mis on nii kaua hoidnud riigi majandust ja poliitikat oma haardes. Kes vaimulikult mõistavad seda aru tegelikult, mis toimub. Vaimu maailmas toimub juba see praegu raginal. Ja Jumal teeb sõna otses mõttes, kui mina seda lugesin, siis ma mõtlesin, tema nägi seda varem, aga millal see nagu kohale jõuab. Ja see on see koguduse töö, mida koguduse Jumal on andnud ülesande palvetada, tühjaks kurade töö. Teiseks, antikristuse süsteem, uus ja lõplik. Endine Nõukogude Liidu paik on, kus asub vaimulik sõjapidamise keskpunkt. Just praegu on siin suured demonlike jõudude koondumised, mis kunagi on eksisteerinud. Seda sellepärast, et siin asub ka kõige tugevam koondumine minu tööst, mida ma praegu teen. Kui inimene ajaloost teab, et Stalin sundis kõikidele ütlema, Jumalat ei ole. Ja see käis nagu käsuna kõigile. Teda ei ole. Sa pead tegema nii, nagu mina ütlen. Ja see valgus. 53 suri Stalin ära ja Hruštšov oli täpselt sama mees. Täpselt samamoodi. Nõudis kõikidele. Kui te mäletate, kommunismi selle moto oli proletaarselt ühinege. Kõik on varastatud tegelikult piiblist, ta teeb lihtsalt teistpidi. Ja inimesed, kes olid usklikud, nad ei teadnud, kuhu poole minna või kuhu kohta mitte minna, aga nende usk püsis, nad olid lihtsalt vakka. Ja need, kes võtsid selle uue süsteemi, jäid nende süsteemide käpiknukkudeks. Jätkan. Minu külastuse eesmärk sellel maal ei ole tuhandete inimeste korraga Kristusel võitmine, vaid mõningad lihtsalt ühe võtmisiku võitmine, kelle käest on rahva saatus. Mitte lärmakaid evangelisatsiooniüritusi, vaid vaiksed üks ühele kohtumised, mida mina korraldama rahvale nendega, kes mängivad ja hakkavad määrama selles riigis olulist rolli. See ei ole enam nii nagu varem, kui ma oma halastuses lihtsalt valasin välja oma armu ja inimesed valasid ilma igasuguse ootusega oma käed ja võtsid kõike vastu. Selle asemel tuleb minu rahva pingutusi teha, kes praegu külluse ajal, nagu Joosep Egiptuses, kogu vilja varaaitadesse, õpib kuulma minu häält, võtab vastu minu nägemuse ja saab plaani selle elluviimiseks. Selles mõttes on Vana Testament väga hea. See näeb täpselt Jumala käekirja ja vaenlase käekirja. Nagu copyright, eks ole. Siin vahepeal jääb selle profeteeringul sõnum pooleli. See on nagu toimetaja märkus. Midagi on nagu kadunud selles tekstis, ingliskeelses tekstis. Ta jätkab siin erinevad ajad
külvamine, küpsetamine, vilja kogumine ehk lõikus. Ja sulgudesse on pandud, kui tuleb näljaeg. See tuleb nii ootamatult. Paljud tormavad mind otsima, et kuulda minult, mida ma peaksin tegema. Kuidas leiva hind nälja ajal väga kõrgeks kasvab ja paljud maksavad väga kõrget hinda. Väga kõrget hinda. Koguge leiba. See on minu plaan teil täna. Ma saadan sellele maale nälja ja need inimesed, kelle te külluses päevil pakkusite leiba, kuid kes seda põlgasid, sellest keeldusid. Kui nälg nüüd tuleb, pöörduvad nad sinu poole ja jooksevad teie juurde, sest teil on elav leib. Ning te saate anda neile tõelist eluleiba, mis täidab ja rahuldab nende südant. Ja kui te seda neile annate, paljundan ma seda teie käes, sest igaühele, kellel on, sellele antakse juurde. Ja need, kelle ma olen toonud siia teid aitama, näevad minu algset plaani. Ärge imestage, et nad ei näe veel kõike seda, mida ma siin ette valmistan. Aga kõiki neid inimesi, keda ma valmistan ja kellele ma annan nägemuse, see ei ole sellepärast, et ma ei tahaks näha või ei oleks pimedad, vaid sellepärast, et nad ei suuda praegu vastu võtta, mis mul on selle riigi jaoks. Sest enne seda aega ei ole selliseid kogemusi olnud. Siin ma tunnen just, et miks pärast Jumal armastab meid väikest. Üks on see Iisrael ja teine on see väike Eestimaa. Tal on näpp Eestimaa peal. Aga kui näevad, et kõik hakkab täide minema ning tahavad teid aidata ja teie lähedal olla, ei saa nad seda teha, sest mina sulgen uksed ja piirid ning minu rahvas siin ei saa enam nendele abi toetada. Kogudus, mille ma sellele maale ehitan, ei sõltu ühestki välismaa tulevast dollarist, vaid sõltub täielikult ainult minust. Kui see hakkab täide minema, evangeeliumi valgus hakkab tungima valdkondadesse, erinevates valdkonda, mis varem oli täiesti saatana kontrolli all ning võidab inimesi, kes selles ringis tähtsatel ametikohtadel asuvad, tõuseb kogu põrgu minu rahva vastu. Kuid inimesed ei suuda teie vastu mitte midagi öelda ega midagi ka teha. Mõistate, misuga kaise. Mitte keegi ei saa süüdistada minu kogudus selles, et lääs on seda ostnud või et välismaalased on selle siia rajanud. Ma sulgen iga suu faktidega. Esiteks suletage uksed väljaspool tulevale abile ja minu rahvas toetab ükses minu abile. See on täisosadus issandaga. Teiseks saab kogudus olema täielikult varustatud ja tal on olemas kõik, mida ta vajab. Ning samuti kõik vajalik ka näljastele ja jänustele, kes tulevad minu rahva juurde, kui nälg süveneb. Kolmandaks tunnevad lambad minu häält ja kuuletuvad minu pühale vaimule ja nende keskel valitseb mõtete, sõnade ja tegude ühtsus. Nende see üksmeel. Kui sa vaatad apostlite tegud, saad aru, nad ei saanud. Kui Paulus nägi, et need kaks meenda ei saa niimoodi koos, sa pani kohe teise venna. Timotes, kes oli väga halleitlik, väga vaikne, aga ta saaks ka põllule tööd tegema, vaimulikule põllule, sest ta sobis Jumala jaoks. Minu vaim juhib neid sinna, kus näib, et teed ei ole, sest mina varustan oma koduse kõige vajalikega, et ta võiks läbida need päevad, mille ma sellele maale saadan. Ja ma valmistan juba inimeste südameid tulevaseks lõikuseks ning see tuleb minu külastuse kaudu, mis raputab põrgu väravaid. Saad aru, see vägi ja meelevald, mida Jumal valmistab enda koguduste läbi, nad ei ole suured, aga nad on just selles löögijõulised, et see palve ja vägi lihtsalt kõrvaldab, sillutab teed. Mul tuleb kohe meelde, kuidas nad läksid sealt Punasest merest läbi. 2 lehte läks ja Vaaro armee jäi sinna alla. Mitte keegi ei pääsenud.
Ja siis ma avan selle riigi ukse, mitte selleks, et paljud tuleksid siia nagu varem, vaid selleks, et vabastada siit tuli üle kogu maailma. Sellepärast ärge palveta ärkamise, vaid sellepärast, et võtta vastu nägemus ja teada, milline koht on teil selles, sest igaühe jaoks on mul selles nägemuses oma osa. Teie eesmärk ei ole tunnustähtede imede voog. Teie eesmärk on tunda minu häält, tunda minu nägemust ja jõuda nende inimesteni, kelle ma teie juurde toon, olles täielikult kuulekad ja alistunud pühavaimu juhtimisele. Samuti peate olema ühtsuses ning kogema üksmeele väge. Need on ustavad ja tõelised sõnad. Issand, prohveti vaimuandide Jumal on läkitanud oma ingli oma sulastele, mis peab sündima. Aamen. Ma seda lugesin, ma lugesin 2 korda, ma lugesin 3 korda. Need on nagu erinevad pildid, aga see nagu väga kinnitas ka seda, mida Jumal on tegemas. Kui mõistusega mõelda, siis see võib nagu kaugel olla, aga vaimulikult, siis sa tead seda, et Jumal teeb täpselt nii palju, kui sina sõnakuulelik oled. Lihtsalt ta teeb ja nii nagu ta ütleb, ma teen äkitselt, see on Korintuse kirjas 15, seal on vist need 50. salmist. Et maailm ei pruugi mitte midagi teada, aga Jumal varustab oma kogudust. Ja siin ongi nüüd see sama asi, et ta annab erinevaid asju, aga selle sõnakuulelikkuse läbi, et püha vaim juhib. Et igaüks peab ise testima ennast, kuidas püha vaim teda saab kätte ja kuidas ta siis juhib. Aga kui tuleb selles üksmeel, siis lihtsalt nad teevad üksmeeles, üks ei tea, ütlen nii, et parem ja vasakas ei tea, mida teeb, aga ometi nad mõlemad liiguvad. See teeb ühte asja, see teeb teist asja. Ja samamoodi on selle Kristuse ihuga. Ta lihtsalt liigub. Et mind see isiklikult väga kinnitas. Ma ise kogen, et tahan nagu selgust saada ja mõistma, sest mulle on Jumal kogu aeg ütelnud, et ta teeb enneolematuid asju. Aga me ei ole mitte kuskil ühestki sõnumist niimoodi lugenud. Et ta tõesti sõna otseses mõttes sekkub absoluutselt kõikidesse eluvaldkondade. Ja vastus on just selles, et meil pole vaene nii suure laia haardelisega üldse käinud. Kui me räägime kas või 100 aastat tagasi Eesti Vabariigist, siis see vabariik oli vaba selles mõttes, et ametnikke oli kohutavalt vähe. Inimesed töötasid maal, tegid, nad olid ise oma peremehed, palga maksid sulasele täpselt selle sama nädala lõpus, et see vabaduse aste ja see, et pattu ei olnud nii palju, aga igasuguse tsentraliseerimisega või niisugune ühendamisega, keegi tahab kogu aeg kellegi kukile minna. Ja siis ta aga võtab sealt ja võtab ja kägistab, aga mis selle purustab, on Jumala vägi. Jumala vägi. Ja kui me ütleme, et Jumal on imede Jumal, siis ta on tõesti, imede Jumal. Ja kui nüüd teisipäeval oli see palvekoosolek Eestimaa eest 3 tundi kestis, laulu, Ekleesia koor oli ja siis Ott Lepland. Väga hästi kõik said erinevaid sõnumid anda, aga ta lõppes sellega, et Veiko Võsu küsis, et kas te olete nõus palvetama, sest et anda Eestimaa Jumalale üle, et Jumal hakkaks meie kogudustega lihtsalt tööd tegema, et kui need ülistusteenistused olid 10 aastat tagasi metsale eestvedamisel, nad käisid, et julgustada, et taevaväed läheksid lahti, et taevas avaneks ja nüüd, mina see oli nüüd 5 aastat tagasi või kui nad hakkasid tervendamiskoosolek. Tervenemine on iga usklik osa.
piiblis öeldakse, et mine sinna või see, või et lase koguduse vanem tulla. Usk on see küsimus, et ma haaran sellest kuuepalistusest ja see sünnib mulle. Küsimus on ainult minu usus, mida ma teen. Ma saan koos palvetada, aga ma saan ka isiklikult palvetada, et see vabanemine toimubki Jumala vaimu väes. Et see, kui see saab inimestele reaalseks ja omase, siis ei ole enam mingit edurit. Et aru, haigekassa võib rääkida, et tal pole raha. See ei olegi see meie asi. Meie asi on Jeesus Kristus, mida sina tahad teha. Ja kui ta üle loomulikult tõstab ja paneb need 4 põlvkonda ikkagi armeena liikuma, siis ei ole mingit küsimust, kui tugevad on meie perekonnad või kui tugevad on meie järgmine põlvkond. Et see põlvkond, kes läheb selle tulega, on juba sündinud. Meie oleme tegelikult ainult tagala, kes valmistab seda tule süütamist. Ja kui tuli tuleb, metsalasele palgakoosolek just rääkis nagu oma kogemusest, et see ristist, me peame sellest ristist läbi käima kogu aeg, et seal risti teise poolel on see tuli. Taas ja taas surra iseendal, et seda tuld kätte saada. Ja kui see akumuleerub, siis saate aru, kui sa oled taevases väes, sul ei ole piiranguid. Kes on sporti teinud? On siin spordiinimesi, ei ole. Sporti oled teinud ja jooksed pikka maad, siis ühel momendil tekib sul see surnud punkti üleminek ja sa jooksed täiesti veel ja veel. Kui me vaatame neid Aafrika pikema jooksjad, siis nad on treenitud selle mäes ronimisega, kogu aeg jooksmisega ja neil on see võhm olemas, see ületamine, see surnud punkti ületamine. Mina isiklikult olen palju seda kogenud, nii et see, kus kohast kellelegi antakse see tunnetuslik kogemus, see on Jumala poolt isiklik, aga fakt on see, et see surnud punkt käib meie seest läbi Kristuse igatsusega, selle elava vee igatsusega. Ja see tähendab seda, et kätte saada on vaja igal päeval meelt parandada. Tähendab, et kui sa loed sõna, sa saad aru. Või kui sa ei loe sõnaga, loed seda mitte selle eesmärgiga, et sa pead siit meelt parandama, vaid Jumala vaim käib sulle nii palju järele, et ta paljastab sinu südame. Lihtsalt paljastab neid asju. Nii totaalselt. Näiteks minuga juhtus niimoodi, need on niisugused vaiksed, nähtamatud nagu, aga ta on nähtav äkki. Ma olin nädalavahetusel sugulaste kokkutulekul. Ja seal oli suur kontsert ja kõik kava väga hästi tehtud, täiesti ei mingisugust statsionaarset või mingisugused välja reklaamitud oma kodukootud draama, oma kodukootud laulud, oma kodukootud tantsud, kõik lastel oli kõik mänguväljak ja siis kõik oli korraldatud. See toit on väga hea igal juhul ja ei olnud nagu nähagi, et seal, ütleme niimoodi nagu kohalik simman. Ja võib-olla jah, et mehed võib-olla võtsid seal, see oli niisugune täiendav, välja nagu müügilet tähendab, võisid murssi osta, võisid limonaadi osta, võisid jooki osta, lisaks sellele, mis seal muidu oli. Ja siis mõningad võib-olla võtsid ka õlut või mõningad tegid ka mingit kokteili, mina ei tea igal juhul. Ja siis see minu sugulane tädipoeg tuleb, ütleb, kas sina üldse joo? Aga mina mõtlesin, ei, mina joon ainult šampust. Kas te saate aru, mis ma välja ütlesin? Aga ma ei joo alkoholi, ma joon lihtsalt alkoholi vaba šampust. Mulle meeldib see kihisev vesi. Ma võin limonaadiga juua. Aga see ei ole nagu minu jaoks primaarne. Aga teate, mis juhtus õhtul? Õhtul juhtus see, et me käisime nagu erinevas koju tagasi, et üks auto viis ühed koju, siis jälle järgmised, nüüd kuskil 12 oli. Ja see sama tädipoeg tõi 2 pudelit martiinit, seda prantsuse šampust, minu pärast. Saate aru,
Ja kui ma läksin õhtul magama, siis Jumal näitas sulle, mida sa ütlesid. Mida sa ütlesid? Tema võttis hoopis seda teistmoodi. Saate aru? Pärast see meelt, et ma pean väga selgelt ütlema, et ta mõistaks. Ta teab, et me keegi meil kunagi ei ole pidusid alkohol. Meil ei ole seda kommet üldse. Aga tema tõi minu pärast. See oli sõnaga, et kuidas ma pean tuhka iseendale pähe raputama, et see meeleparandus, et kuidas sa mõtled või kuidas sa ütled, eks sa oma tegudega ei tee, aga sõnadega ütled välja. Sa ei saa seda sõna tagasi võtta, aga sama meeleparandus, et kui palju meil on niisugust mõttetut prahti sõna otsis mõttes. Me ei oska elada niimoodi, et see puhtus oleks nii puhas. Ja see meeleparandus oli selle palvekoosoleku, teisipäevase palvekoosoleku üks sõnumitest ja paluda, et püha vaim välja valataks ja püha vaim võtaks siis selle juhtimise ja ligiolu oma koguduses üle. Et see on niisugune laiem plaan, et mina ikka ütlen, et olgu meil usku. Et küsimus on nüüd selles usurahvas, mida me tahame uskuda. Kui meie oleme sisenenud kuningriiki, siis see on kuningriik. Kas me oskame öelda või ei oska, kas me saame paluda? Jumal, ilmuta iseennast, näita. Me kõik teame, mis on ideaalne. Aga see, millega ta tahab meid varustada ja millega ta tahab tuua sellele põrgu vägedele, selle tule vastu, on see, kui palju meie pühendame. Ja ta on võtnud selle väikese Eestimaa. Ma ei tea, kui kiiresti see on. Meie võime igavikus olla, aga fakt on see, et need järgmised saavad sellest osa. Ja küsimus on nüüd, mida me igatseme ja kas me igatseme oma tahet. Palume. Issand, tänu sulle. Tänu sulle, issand, et Eestimaa on pühendatud Jeesusele, Kristusele. Ja issand, ma tänan, et sa valad oma vaimu välja. Ja issand, ma tänan, et igaüks võib kogeda seda, mida sina tegemas oled. Ja sina teed imet ja tunnustad just nimelt selle jaoks, et meie isiklik usk kasvaks. Et me tõesti oleme Jumala riigi saadikud igal päeval ja kui me oleme ka siin selles piirkonnas, siis issand, sa näed, et iga piirkond on ka vastutav selle või selle piirkonna inimeste eest, mida sina saad teha. Issand, ma palun, et sa õpetaksid meid palvetama väga täpseid palveid, sest sa oled suur Jumal ja vaenlase plaan on palju väiksem kui sinu plaan. Issand, tänu sulle, et sa ilmutad oma au ja oma suurust ja oma vägevust, nii nagu sa nende prohvetite kaudu ütled. Ma ei jää enne rahule Iisraeli ja Jeruusalemma pärast. Issand, tänu sulle, kiitus sulle, issand, et see on meie Iisraelis, see on meie Siion. Issand, tänu ja kiitus sulle, issand. Kinnita ja julgusta, et sinu vaim on elav ja ta saadab selle korda, milleks sõna on saadetud meile Jeesuses Kristuses. Ja sinu arm ja sinu rahu ja sinu heldus olgu meiega. Seda me palume Jeesuse kallil nimel. Aamen.